Yes, reka mbasuze mbifurize kugira ibihe byiza, ikaze kuri mwese, ikaze muri aya makuru. Ni amakuru agezweho hano ku Ibendera TV. Turi kuwa mbere ni tariki 2 Kamena muri uyu mwaka w'ibihumbi 2025. Aya makuru agiye kwibanda mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza kunyarukira muri Kivu y'Amajyepfo muri burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Tubabwire ko mu mujyi wa Uvira hamaze kwinjizwa amaneko nyinshi cyane z'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Nukubera yihe mpamvu aba binjijwe muri uyu mujyi ari benshi? Nukubera ubwicanyi bukomeje kubera hangaha, umusubirizo kandi ubwicanyi bw'inzirakarengane z'abaturage b'abasivile. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Turaza kandi kubabwira ko mu Rugezi igitero cy'ubwicanyi bukomeye cyane magingo yangaya, imibare imaze kubarurwa y'abapfiriye hano bo ku ruhande rwa FARDC baragera kuri 300. Ibiramo 300 rero ikaba yasanzwe mu ishyamba. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye muri aya makuru, tunababwire aho ibi byabereye. Muri aya makuru kandi turaza no kunyarukira mu mujyi wa Goma ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turababwira yuko abatuye mu mujyi wa Goma bugarijwe n'ibisasu bihambaye, bakaba rero basabwa kwitonda no kwitwararika. Ibi bisasu biraturuka hehe, biraterwa n'iki? Biturabyinjiramo ku buryo burambuye. Abantu bagera kuri 38 nibo biciwe muri teritwari ya Rucuru mu mirwano imaze iminsi ihabera. Aba bakaba aribo bamaze kubarurwa, bamaze gupfira muri iyi mirwano. Abarwanyi b'intare za Sarambwe bamaganye ibitero bikomeye cyane bikomeje kwibasira abanyamurenge. Ibi turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye muri aya makuru. Mu makuru ajyanye na politike na diplomasi turaza kubabwira yuko Bwana Joseph Kabila Kabange yasabiwe kwamburwa ubudahangarwa. Ese ibi biraterwa n'iki? Ibi kandi bikubiye no mu birebana n'uko ngo barimo gusaba yuko uyu mugabo hasuzumwa neza ibyangombwa bye, kubera yuko ngo ashobora kuba atari umunyekongo. Ngibyo rero ibyo tugiye kugarukaho muri aya makuru yo kuri aya masaha. Nizere ko mwese mumeze neza, nizere ko mwese mwamaze gutera agatebe kugira ngo usangire aya makuru. Ni wamaze kugera hano rero tuguhaye ikaze nawe uyagiremo uruhare. Kuyagiramo uruhare ni ukutwoherereza igitekerezo cyawe. Niba urimo kutwumva neza uraza kubitubwira, niba utari kutwumva neza kaye nabwo twemerere ubitubwire kugira ngo tubikemure. Ubundi uterekeho like yawe. Niba utari wakora subscribe, ndakwinginze uyu mwanya uyiterekeho rwose kugira ngo nyibone izamuka. Ndumva nifuza nibura subscribers 500 inshyashya. Rero niba utari waterekaho subscribe yawe, uyu ube umwanya wawe kandi ubigire n'inshingano yawe. Hanyuma kandi mu gihe uterekaho subscribe wibuke no gukora kuri ako kantu kameze nk'inzogera kugira ngo tujye tukoherereza amakuru utagiye gutwarwa umwanya wo kujya kuyashakisha. Mu kanya rero nyemerera ngaruke twinjira muri aya makuru ku buryo burambuye. Yes, nongeye kubaha ikaze mwese muri aya makuru ku buryo burambuye twinjiyemo ku Ibendera TV. Aya makuru reka tuyahere muri Kivu y'Amajyepfo hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, mujyi wa Uvira. Magingo ya tuvugana mu mujyi wa Uvira ibintu byafashe urundi rwego cyangwa se byafashe iyindi intera.
mu mujyi wa Uvira ubu tuvugana hamaze kuzuzwa amaneko z'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Ikindi nakubwira muri uyu mujyi wa Uvira nuko operation mapping y'abarwanyi b'intare za Sarambwe yamaze kongererwa imbaraga zikomeye cyane. Iyo tuvuze operation mapping ni babandi n'ubundi babinjira bucece, bene abangaba uzabasanga mu bamotari, uzabasanga mu bacuruza amayinite, uzabasanga mu bacuruza ubuconsho cyangwa se uduconsho. Aba rero bashinzwe iki n'ubundi bari abarwanyi n'ubundi ariko bakareba uko situation yifashe ubundi bagatanga amakuru. Izi maneko rero z'abarwanyi b'intare za Sarambwe bamaze kwinjizwa cyangwa se koherezwa mu mujyi wa Uvira ari benshi. Impamvu nta yindi nuko muri uyu mujyi wa Uvira hakomeje kuba ibikorwa by'ubwicanyi kandi bwibasira abaturage b'inzira karengane. Ikindi kandi inshingano z'abarwanyi b'intare za Sarambwe nukohoza abaturage aho barimo kurengana bose aha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. By'umwihariko rero mu makuru yacu ya kare tukaba twababwiye yuko abarwanyi ba Wazalendo bagize gucya bakarasa umudamu wari utwite. Bintu byabaje abantu batari bake hirya no hino rwose bakomeje kugenda batubwira bati birababaje, biteye n'agahinda gakomeye cyane. Iyi nkuru twayigarutseho ndetse tuyitsaho ndetse tuyitindaho tubabwira nabo barasanwe n'uyu umudamu wari utwite, aho barasiwe neza muri aka kayira cyangwa se muri uyu mukoki n'ishyamba n'ubundi riri hano muri uyu mujyi wa Uvira urenze hirya gatoya y'uru rusengero bita Eglise WTMC Park Galilaya. Rero akaba ariho iri shyano ryakorewe. Magingo yangaya rero abarwanyi b'intare za Sarambwe mu rwego rwo guca aka kajagari n'ubu bwicanyi n'ubu bugome bakaba bamaze kohereza za maneko nyinshi cyane muri uyu mujyi wa Uvira. Ubwo bivuze iki? Ni ukureba aho ibintu by'ubwicanyi nk'ubu birimo gukorerwa ubundi bagatanga amakuru. Ubwo ibindi ni operation n'ubundi za gisirikare. Ubwo ibizakurikiraho twebwe icyo tuba tugenda tureba hano ni ukubagezaho amakuru irimo kubera hano ku rugamba muri ubu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ikindi nakubwira nuko n'ubundi abarwanyi b'intare za Sarambwe n'ubundi bakomeje n'ubundi gukaza ibirindiro byabo ahitwara Uvira. Ibirindiro byabo birahari Source de la Rivière Murongwe. Ibirindiro by'abarwanyi b'intare za Sarambwe n'ubundi birahari ahitwa Kiku, birahari ahitwa Huseni, birahari ndetse kandi no haruguru ahangaha uzamukiye kuri Kawezi ukagera ahitwa Kiriba cyangwa se ahitwa Butaho. Ahangaha naho hari ibirindiro by'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Ibyo rero ibi ijyanye n'amakuru arimo guturuka aha muri uyu mujyi wa Uvira muri aya masaha turimo. Reka twihuse n'ubundi aya makuru tuyakomereze muri Kivu y'Amajyepfo n'ubundi mu Rugezi. Ndagira ngo nkubwire yuko magingo yangaya imibare y'abapfuye mu gitero cyagabwe ahangaha mu Rugezi bamaze kugera kuri 300 n'abasirikare 300 bo ku ruhande rwa leta ya Congo FARDC. Ni nyuma y'uko ngo mu gitondo cyo kuri uyu munsi ubwo abadamu batandukanye bazindukaga berekeza mu bikorwa byabo bijyanye no guhinga cyangwa se n'ibindi bikorwa byo mu mirima, ngo baje kugenda abatahura cyangwa se basanga hafi y'imirima yabo hari imirambo y'abarwanyi b'igisirikare cya leta ya Congo FARDC. Ahangaha rero amagingo ya n'ubundi ngo aba bagore bahise batabaza cyangwa se bahise batanga amakuru
magingo ya rero tuvugana bimaze kumenyekana yuko ngo imirambo imaze kubarurwa yapfiriye ahangaha araba agera kuri 300. muri aba 300 ntago hari hamenyekana ngo abo ku ruhande rwa FARDC ni bangahe, Rewazarendo ni bangahe, FDNB gisirikare cy'u Burundi ni bangahe, FDLR ni bangahe. Cyo nakubwira nuko hamaze kugaragara cyase kubarurwa imirambo y'abasirikare 300 bose. Abakurikiranira amakuru rero hafi ahangaha ya Rugezi baravuga yuko ahangaha ngo habereye igitero mu ibanga rikomeye cyane, dore ko ari igitero n'ubundi ngo bishoboka ko cyabaye mu ijoro ryo ku munsi w'ejo bundi, dore ko ku munsi w'ejo bundi ijoro ryo kuwa gatandatu rikira kuri iki cyumweru akaba aribwo bivuga yuko ngo haba harabaye ibi bitero bikomeye cyane ndetse hagapfira abantu benshi cyane bene aka kageni. Abasirikare rero bo ku ruhande rwa leta ya Kongo FARDC ngo basanganwe kandi ibikoresho byabo, aho bivugwa yuko ngo bashobora kuba barituye cyangwa se barisanze muri ambushi, bikarangira ngo udushoka ari two tubishe kubera yuko abenshi ngo bagiye basanganwa ibikomere, abandi bagasangwa nta gikomere bafite ariko intwaro imbunda bayifite, grenade bazifite. Bikaba rero bivuga yuko ngo bashobora kuba barisanze mu gico cy'abarwanyi b'intare za Sarambwe, bikaza kurangira uwo bagubanyije bamugubanyije, uhuye n'agashoka kamwahuranyije, bintu rero bikaza kurangira abigenze gutyo. Ahangaha rero imirambo y'abasirikare n'ubundi kikaba icyandagaye ahangaha muri aya mashyamba yo mu Rugezi, neza hafi ya Minembwe muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngibyo rero ibituruka ahangaha n'ubundi bikaba bikomeje kugenda bitera impungenge. Hanyuma rero ni munyemerere dukubitire mujyi wa Goma, ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri uyu mujyi amakuru aturukayo aravuga yuko abanyagoma basabwe kwitwararika bikomeye cyane kubera ibitero, kubera ibisasu bya rutura undi ibiri muri uyu mujyi wa Goma. Komite mpuzamahanga y'umuryango utabara imbabare CSR yatanze impuruza ku bisasu byinshi byandagaye mu bice bitandukanye by'intara Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko muri uyu mujyi wa Goma. Inzobere mu bijyanye no gukurikirana ingaruka y'intwaro zishobora kugira ku baturage begereye uduce zirimo aha, ngo umuyobozi cyase umwe muri izo nzobere wo muri CSR yitwa Destiny Nalanda yavuze ko ibice bimwe byo mu mujyi wa Goma biri mu byandagayemo ibi iturika bya rutura kandi byinshi. Naranda yasobanuye ko ibi bisasu bikomoka ku mirwano yabaye mu ntangiriro z'uyu mwaka yasize abarwanyi b'intare za Sarambwe bigaruriye uyu mujyi wa Goma nyuma yo kwirukanamo ihuriro y'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo FARDC. Inzobere ivuga ko hagati ya Mutarama na Werurwe muri uyu mwaka abantu barenga 300 bakomerekejwe n'ibisasu impande zari zihanganye, zikaba zaragiye ngo ari ibyo ngo izi mpande zagiye zitakaza mu misozi itandukanye. Iyi mpuguke rero ikavuga ko aba bantu bari mu barenga 1000 bakomerekejwe n'intwaro bavuriwe mu bitaro bya SBCA Ndosho muri iki gihugu, ndetse kandi no muri ibi bihe n'ubundi bitandukanye nyuma y'iri fatwa ry'uyu mujyi wa Goma. CSR yaburiye abaturage batuye muri Burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko aho mu mujyi wa Goma, ibasaba kuba maso no kwirinda gupfa gukora ku kintu icyo ari cyo cyose babonye atakizi.
reka twihute n'ubundi n'aya makuru tubabwire ko by'umwihariko cyangwa se nibura abantu bagera kuri 38 ano 38 barishwe muri teritwari ya Rucuru. Ayesireka n'ubundi dukomeze n'aya makuru avuga yuko nibura abantu bagera kuri 38 nibo bamaze kubarurwa ko baguye mu mirwano imaze iminsi ibera muri teritwari ya Rucuru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru. Abantu bagera kuri 38 rero babarurwa bapfiriye muri iyi mirwano ngo harimo abagore, abana n'abandi bishwe hagati y'itariki 26 kugeza ku ya 31 Gicurasi muri mwaka w'2025 ngo bakaba baraguye muri groupement ya Mutanda herereye muri teritwari ya Rucuru mu ntara Kivu y'Amajyaruguru aha muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Amakuru aturuka mu baturage batuye muri bice avuga ko ngo ubwicanyi buheruka bwabaye ku wa gatanu tariki 30 Gicurasi no kuvuga mu kwezi gushize ubwo aha Muhindo ubwo uwitwa Muhindo Sabune Firemo wari umuyobozi w'umudugudu wa Kirima yicirwaga ku isoko rya Kasharira n'ahantu n'abantu bitwaje intwaro batigeze bamenyekana ndetse na n'uyu munsi ngo bakaba bataramenyekana. Uyu muyobozi bivugwa ko ngo yaraherutse gushyirwaho n'ubuyobozi bwa AFC 23 bwafashe aka gace kuva mu mezi makeya ashize. Uyu muyobozi rero kimwe n'abandi bivugwa yuko ngo barimo gupfira hangaha ngo ni bamwe mu bagaragaza ko abashyigikiye amatwara yarwanya ibintare za Sarambwe. Abangaba rero ngo birimo kugeza nijoro bakinjirirwa n'abataramenyekana, dore ko bivuga ko ngo yaba ari Wazarendo zirimo kubinjirana bikarangira rero ngo zibishe bose urwagashinyaguro. Ibindi bikorwa by'urugomo n'umutekano muke nabyo ngo byagiye bigaragara muri groupement za Bambo na Tongo muri sheferi ya Bwito, nabyo ngo bigenda bikorwa n'abantu batazwi bitwaje intwaro kandi bigahitana abantu batari bakeya. Magingo ya kandi amakuru yemeza ko ngo amazu agera kuri 543 yatwitswe cyane nko mu nsisiro za Marangara, Runzenze, Butare, Kanyangiri, Kasari, Kanyansi, Manshango cyase Mashango, Kibwe, Nyenyeri na Buhambi. Aho hose ngo akaba ari muri Kivu y'Amajyaruguru muri teritwari ya Rucuru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu mpera z'ukwezi gushize kwa gatanu dushoje nabwo abarwanyi ba Wazarendo batwitse ngo amazu agera ku 10 mu mudugudu wa Butare, aho ngo bakekaga ko banyirayo bakorana n'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Nubwo buhari agahenge ku rugamba rwo muri ibi bice, umwuka w'ubwoba uracyari wose aha muri groupement ya Bwito, aho abaturage bari mu bwigunge no mu gahinda gakomeye kubera impungenge z'ibikorwa n'ibibazo bishobora kongera kubabaho bijyanye n'izi intambara. Ibi bibaye mu gihe AFC 23 iherutse gushyira ahagaragara raporo y'impapuro 32 zose ibeshyuza amakuru y'uko umutekano w'abaturage wifashe mu bice bagenzura hanini bagashingira ku kuba leta ya Kinshasa ariyo ica ruhinga nyuma ikagaruka kwica abaturage nk'uko ngo byagenze mu bitero bitandukanye byibasiye abaturage mujyi wa Goma na Bukavu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.
ngibyo rero ko ibintu bikomeje kugenda abimera aha muri ibi bice. Hanyuma rero ni munyemerere tunyarukire mu nkuru ivuga yuko abarwanyi b'intare za Sarambwe bamaze kwamagana ibitero bimaze iminsi byibasira abaturage b'Abanyamurenge. Umutwe w'abarwanyi b'intare za Sarambwe kuri uyu wa mbere wamaganye wivuye inyuma ibitero ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo zikomeje kugaba ku baturage bo mu bwoko bw'Abanyamurenge bo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umuvugizi w'abarwanyi b'intare za Sarambwe yitwa Lawrence Kanyuka yasobanuye ko ibitero by'iterabwoba iri huriro ririmo ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC, iz'u Burundi FDNB na FDLR ndetse na Wazalendo baheruka kugaba ku baturage bo mu Minembwe ngo byabaye hagati y'itariki ya 26 n'iya 29 Gicurasi kuvuga mu kwezi gushize muri uyu mwaka w'2025. ngo ni ibitero byibasiye duce dutuwe cyane two muri Kivu y'Amajyepfo. Yo muvugizi Lawrence Kanyuka akaba yavuze ko nko mu gace ka Rugezi FDLR FARDC n'ingabo z'u Burundi ngo bagabye ibitero byatwaye ubuzima bw'abatari bakeya. Yavuze kandi ko ibitero nk'ibi byagabwe mu duce twa Mikenke na Karingi bikozwe n'abarwanyi b'imitwe ya Wazalendo bakorera mu duce twa Kipupu na Zero. Wazalendo zifatanyije n'ingabo z'u Burundi FDNB kandi ngo bagabye ibitero mu duce twa Bijabo na Bikobokobo. Abarwanyi b'intare za Sarambwe bavuga ko ibi bitero byatwaye ubuzima bw'abaturage benshi mu gihe batari bake bavanwe mu byabo bagahunga. Abarwanyi b'intare za Sarambwe ntibigeze batangaza niba hari icyo bari gukora mu rwego rwo kubohora Abanyamurenge cyane cyane nk'aha hari mu kaga gusa, ariko icyo bakora bavuga ko batazakomeza kwihangana no kureberera abaturage bakorerwa ibikorwa by'ubugizi bwa nabi nk'ubu ngubu. Gusa ariko abarwanyi b'intare za Sarambwe bamaze igihe barwanira n'izi ngabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyepfo. Aha rero bikaba bitanga umusanzu cyangwa se bishobora gutanga umusaruro w'uko ubundi abarwanyi byarangira bahagaritse ibi bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Ngibyo rero hanyuma ni munyemerere twerekeze muri ya nkuru nababwiye ivuga yuko Joseph Kabila Kabange yasabiwe kwamburwa ubwene gihugu. Uribaza ngo yasabiwe kwamburwa ubwene gihugu nande? Ese no kubera yihe mpamvu? Ese biraterwa n'iki? N'ubundi ariko icyo nakubwira nuko uyu mugabo Joseph Kabila Kabange akomeje n'ubundi kugenda yugarizwa, dore ko n'ubundi akomeje kwibasirwa n'ubundi n'abo ku ruhande rwa leta ya Kongo FARDC. Uwitwa Elize Bokumuwana ni umunyamabanga wungirije ushinzwe ingengo y'imari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu nguyu rwose yafatiye bwana Joseph Kabila Kabange ku gakano neza aravuga ati uyu mugabo ni umugambanyi, ndetse kandi amusabira yuko ngo yakwamburwa ubwene gihugu kubera yuko ngo neza birashoboka yuko ngo uyu mugabo yaba atari umunyekongo nkuko bivugwa. Bwana Elize Bokumuwana avuga ko ibyo Kabila ngo yakoze byo kwinjira mu mujyi wa Goma ngo ari ubugambanyi bukomeye cyane, aho uyu mugabo ngo yashyize ingamba ahagaragara akaba ngo asaba ko hatangizwa urubanza kuri bwana Kabila nyuma yo kumukuraho ubudahangarwa. Uyu mugabo yagize ati
uru rubanza ruzafasha gukuraho urujijo rubangamiye abanyekongo bifuza kumenya uwo bwana Joseph Kabila Kabange ari we koko. Akagira ati abanyekongo bazamenya niba koko uyu nguyu wabayoboye imyaka 18 ari umunyekongo nkabo cyangwa se niba ari umunyamahanga wiyambitse uruhu rw'abanyekongo. Uyu muyobozi kandi yanavuze ko hakenewe ikizamini cya ADN hagati ya bwana Joseph Kabila n'abana ba Muzehe Laurent Desire Kabila kugira ngo hagenzurwe koko niba aba bafitanye isano, ndetse ngo hagakorwa ubushakashatsi byanaba ngombwa ngo hakifashishwa imva ya Muzehe Kabila kugira ngo hamenyekane ukuri ku ndangamuntu ya Joseph Kabila, aho uyu mugabo yagize ati ibi bigamije gushyira ukuri ahabona hakamenyekana niba koko Joseph Kabila ari umunyekongo, bikamenyekana kandi niba koko afitanye isano na Muzehe Kabila. Bwana Bokumwana arasaba kandi ko Kabila yakwamburwa ubwenegihugu bwa Kongo, aho amushinja kuba ngo yaba yarambuye indangamuntu abandi bantu akayiyitirira atari umwenegihugu w'ukuri muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngibyo rero ibikomeje kuvugwa rwose kuri uyu mugabo bwana Joseph Kabila Kabange komeje kutoroherwa n'abagabo bo muri iki gihugu kiyobowe na bwana Tshisekedi. Inshuti bakunzi bacu rero mwari mudukurikiye muri za updates z'aya makuru yaragezweho aya masaha, ni munyemerere mbashimire cyane, ariko kandi mbifuriza no gukomeza kugubwa neza, mugire ibihe byiza. Makuru na gahunda za Ibendera TV izo zirakomeza, hanyuma tuze gusubira n'ubundi mu bihe bitandukanye masaha ari imbere. Ngenda bashimiye cyane kandi mbasezeyeho, Imana ikomeze kubarinda, amugire amahoro na amahirwe.